Noortevolikogu olulisus võikski seisneda selles, et me esindame siis kohalike otsustajate juures, vallavolikogu juures neid eagruppe, kes valimiste läbi kaasatud ei ole. Noortevolikogul on väga suur roll noortevaldkonna arengutes. Me teeme nendega koostööd näiteks Tori valla noortepäeva ja inspiratsioonipäeva planeerimisel. Noortevolikogu on minu jaoks hästi oluline kamp tegelasi. Ja seda sellepärast, et tegelikult neil on päris palju võimalusi omavalitsuses kaasa lüüa. Ja ma olen ise vaadanud noortevolikogu kui sellist ülevallalist õpilasesindust, mis kaasnab siis erinevate piirkondade aktiivseid noori ja me saame koos midagi ägedat ja suuremat ära teha. Kui me aasta tagasi arutasime Tori valla ajalehe väljaandmise puhul, et mis võiksid olla need teemad, mis lugejad köidaksid, siis noortevolikogu liikmed olid ka meil kaasas sel arutelul ja kui me tegime sellise ettepaneku, et kas noored võiksid ka kirjutada mõned artiklid sinna, siis nüüd on neil eraldi suisa selline veerg ja see toob kaasa tegelikult ka noorte seas rohkem lugejaid. Kui ma saingi selle kirja, et seal laadal, et tule täida ära, et me viime selle ära ja siis põhimõtteliselt oledki kandideerinud ja siis tulevad valimised. Ja sealt edasi kõik hakkas veerema nagu pisikene lumepall. Minule soovitas noortevolikoguga liitumist noorsootöötaja Eerika. Ma olin juba varem teadlik noortevolikogude tööst ja eelnevate noortevolikogude tööst olin ma huvitatud. Alguses natukene kartsin, et selline nii poliitiline asi, et mis me nüüd teeme, et kas ma nüüd olengi mingi vallatöötaja või et mis ma teen. Aga siis ma sain aru, et tegelikult kõikide nende reeglite ja loengute taga on lihtsalt seltskond inimesi, kellele meeldib sellega tegeleda. Mis on hästi oluline, on see kaasamine, nagu on ka Tori valla väärtustes kirjas, et tegelikult kõiki huvigruppe tuleb kaasata. Et ehk siis vastasel korral kui neid mitte kaasata, siis tekib ka nagu teatav selline prots, et minu arvamus pole oluline. Et päeva lõpuks on ikkagi kõigi arvamus oluline, sest vastasel korral ei ole võimalik koos edasi minna, kui me kellegi juba välja praagime. Mina olen elanud ühes vallas oma lapsepõlves, kus juhid olid kõik sellised vanad mehed, no ikka sellised 50-60 pluss ja laste ja noorte jaoks väga vanad mehed. Ja see tekitas tunde, et tegelikult mina ei ole üldse oluline, sest et need keskealised ja vanemad inimesed on olulised. Et kui on noortevolikogu liikmetel mingid väikesed nagu igapäevaelu puudutavad nagu küsimused või mured, siis tegelikult kui need on nagu päeva lõpuks lihtsasti lahendatavad, siis need peab saama kähku lahendatud. Et noor on kärsitu ka. Et kui tuleb kõne või kiri, et siis sellele läheb ka nagu põhimõtteliselt järgmisel nädalal nagu lahendus külge ja saab tehtud, et ideaalis peaks see nii käima. Tegelikult ma näen hästi palju, mis on selle grupi noortele vajalik ja mida nemad tahaksid teha. Ja siis saab seda ka volikogule edasi anda, et näe, tema ütles seal niimoodi ja noortevolikogu liikmed on kaasatud volikogu komisjonide töösse ja see on olnud minu sellise kogemuse järgi pigem ütleks väga nagu viljakas. Just see sama, et volikogus tihtilugu noori on vähem, aga see mõttekäik, et kuidas see järgmise põlvkonna inimene nagu mõtleb, et tegelikult see on hästi oluline. Noortevolikogus osalemine annab noorele kindlasti esinemisjulgust, suhtlemisoskusi ja avardab silmaringi. Noored saavad osaleda erinevates protsessides, julgevad oma arvamust avaldada ja saavad suhelda väga paljude erinevate inimestega. Kui inimene noore seas osaleb siis sellises kodukoha tegemistes, teeb koduloo uurimise ja nii edasi, saab teada sellest oma ajaloost rohkemat, ümbritsevast ajaloost rohkemat, siis see seob ka tegelikult inimesi oma juurte külge. Ma võib-olla pigem nüüd, kui ma näen, et ma olen noor, ma läheksin natukene väljaspool Tori valda, seikleksin, elaksin enda elu, aga kindlalt mingi hetk ma tuleksin siia tagasi. Kui sa tahad meie tegemistest veel rohkem teada, otsi meid üles Instagramist, Facebookist või TikTokist @ Tori valla noortevolikogu.